العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan kelakuan sembahyang yang 6 rakaat itu seperti yang disebutkan oleh Syekh Abdul Rauf di dalam kitabnya yang bernama Umdatul Muhtajin. Ia nukil daripada syekhnya Mulla Ibrahim di dalam kitab Iqazul Qawabil Littaqarruf bin Nawafil. Ini akhlaknya orang Bahari. Mereka menyampaikan sebuah amalan itu ada sanad yang nyambung dari guru ke guru hingga sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka belajar ilmu dengan seorang guru. Guru itu belajar lagi kepada guru. Guru itu belajar lagi kepada guru hingga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang disebut dengan ilmul mu'tabar. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang mu'tabar, ilmu yang bisa dipegang, adalah ilmu yang sampai sanadnya itu kepada Sayyidil Bashar, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di dalam muqaddimah Sahih Muslim, Abdullah bin Mubarak mengatakan al-isnad minad din. Sanad itu termasuk urusan agama. Walau lal isnad laqala man syaa ma syaa. Jikalau kadada sanad, jikalau sanad kada dijaga, jikalau kadada kepentingan, kada mementingkan dalam urusan sanad, niscaya orang bepender sakahandaknya. Ujar anu, padahal kadada. Sehingga sanad ini dijaga oleh para ulama. Ulama yang terdahulu, mereka rela mengorbankan waktu, rela mengorbankan tenaga. Mereka tuntut ilmu, mereka amalkan ilmu, mereka pahami ilmu, mereka sebarkan ilmu. Hingga sampai kepada kita hari ini,
tinggal menangguk haja lagi ilmu yang sudah dikumpulkan oleh para ulama-ulama terdahulu. Di dalam Al-Quran pun tertulis fas'alu ahlad dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada orang yang mengetahui in kuntum la ta'lamun, jika kalian tidak mengetahui. Kita memaham Al-Quran kadamayu otaknya, maka kita mencari orang yang paham dengan Al-Quran, mufassirin namanya. Kita memaham hadis mantah kadamayu alatnya. Lalu kita mencoba menuntut dan mencari orang yang paham dengan hadis, yaitu muhaddisin. Dan itu kita ambil pelajaran daripada guru-guru kita. Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Hendak maulah untuk tapi kada betakon gelapung buati banyu udak sakalinya kada jadi untuk nang jadi kakicak karena kada betakon. Hendak baulah katupat buati banyu buati beras buat dalam daun kira jadi ya sudah sekalinya tahambur nya kada paham. Maka oleh karena itu kita mengaji dan menuntut ilmu ini karena ingin kita menjaga ilmu-ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diambil oleh para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in hingga sampai kepada guru-guru kita. Mudahan kita cangkal menuntut ilmu. Orang bahari menuntut ilmu kada mudah. Mereka rela mencari ilmu, menempuh jarak yang jauh, meninggalkan sesuatu yang dicintai di kampung untuk mendapatkan sesuatu yang bermanfaat di kampung orang. Mufaraqatul mahbub muwafaqah bil matluf. Mereka rela meninggalkan nang dikapingini asal dapat ilmu yang memang ilmu itulah tujuan di dalam hidup agar beramal. Nah, kita pun ingin masuk kepada jalan mereka, tariqah mereka dengan cara cangkal menuntut ilmu. Jadi kadakawa mentalnya mental kerupuk nuntut ilmu ini. Kadakawa mentalnya mental mengulibir bawang. Kadakawa dijapai-japai carik kulibir bawang itu. Kadakawa ditunjul ripah kerupuk itu. Jadi mental menuntut ilmu itu harus himmah yang kuat. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwatin. Wahai Yahya, Nabi Yahya, khudhil kitaba. Pelajarilah kitab. Maksud kitab di situ kitab Taurat. Maksudnya pelajari ilmu. Biquwwatin ay bijiddin wajtihadin, dengan kesungguhan yang luar biasa. Kadakawa nang sasambilan tuh kadakawa. Harus dasar bujur ada kehendak. Karena terkadang di dalam menuntut ilmu pasti ada ujian-ujian, baik itu ujian bakawan dalam menuntut ilmu, baik ujian berguru, baik ujian kehidupan, baik ujian kita dalam segala macam hal. Ada yang terkadang ujian dimuntung orang, nuntut ilmu disambati orang. Mun mental kurang dalam menuntut ilmu ya nang malacong ta. Ngintu jar nuntut ilmu paling sampai minggu udah lihat ya. Ya nang kada terlihat lagi, mentalnya kada ada. Keinginannya kada ditanam bujur-bujur.
mun orang bahari itu kada gagampangan ujian mereka mengaji. Datang sudah ke rumah guru, padahal guru juga menyuruh jamnya seitu, ya kah, waktunya kayak itu, membawa kitabnya kitab anu. Sekali sampai jamnya pas, guru kada mengaluari lawan murid tadi. Cuman minggu kena atau beberapa hari kemudian datang pulang. 2-3 tahun sama itu dilihatkan oleh guru mau uji nih, dasar hakon nah mahadangi dasar hendak mengaji. Ada nang datang suruh masuk kah ada di hirani sidin. Berdiaman beraranayan kitab dibawa sudah. Ada nang disuruh sidin basa sapu di rumah. Kita basa WC aja hari ini aja sidin. Kita menyapui halaman aja sidin. Kita menabasi rumputnya aja sidin. Cuman tugul datang. Mereka bahari diuji nang kayak apa aja, badai kayak apa aja, kerasnya malacung kada. Coba kan wah ini ada dihirani guru datang, bungol mana guru tuh kamnya. Undah nih bujur nak mengaji deh, kitab membawa jamnya pas. Makanya parayan ngemul mana jar guru padakannya bungol mentalnya karena memang inya kada menanam bujur-bujur. Atau mungkin kada sadar kah guru ini hendak tahu. Nah ya kan. Ada nang Allah Ta'ala langsung mau uji murid tuh terkadang ya kah. Duduk di majelis 4 sudah 2-3 bulan hanya hilang sandal di majelis. Bulik ke rumah bumamai lawan nang bini. Aku jara ampih ke majelis. Kenapa abahnya jadi ampih? Ada percaya lagi kalau majelisnya jar. Kenapa kehilangan sandal di majelis? Kehilangan sandal di majelis nang disalahkan. Padahal kan mau uji aja tuh Tuhan. Mun Tuhan tuh mau uji tinggalkannya kayak apa? Mun manusia mau uji, ginnya ya tinggalkannya. Ya Yahya khudil kitaba biquwatin. Nabi Musa ini kurang kuat napa sidin? Mangangkat batu gana sorangan. Sidin mahalat kurang bakalahi. Kipti bakal lahir lawan Bani Israel, akhirnya mati si Kipti tadi bakal lahir nih kan. Bani Israel ini bubuhan Nabi Musa, Kipti di bubuhan Firaun dihalat Nabi Musa, akhirnya mati. Tunjulan sidin jumlah orang mati, Mekteson udah tahan nih. Ternyata Allah menyuruh Nabi Musa mencari Nabi Khidir untuk mengaji. Terucap di mulut Nabi Musa, laqad laqina min safarina hadza nasaba. Uyuh jar Nabi Musa hendak mengaji ini dalam perjalanan. Dasar memang harus uyuh. Nah ya kan. Ya dalam kitab Irsyadul Ibad ada seorang laki-laki yang bicara mengutarakan lawan Nabi Isa alaihissalam. Aku nu ma'aka wa ushibuka, ujar ng laki-laki tadi. Ulun hendak umpat pian mengawani pian. Nah, lalu Nabi Isa kada sekadar membawa nak jadi murid, nak jadi kawan, nak mengawani di jalan, dites sidin makanan ya kah. Jadi Nabi Isa ini mengeluarkan roti 3 biji. Sebiji gadesan Nabi Isa, sebiji gadesan lelakian tadi, sebiji tinggalkan sidin. Tuntung makan Nabi Isa habis, nang intau tadi habis, minum Nabi Isa ini di sungai. Jadi minum mendatangi sungai, bebulik pada sungai, hilang roti sebiji. Takoni sidin, siapa nih nang memakan hilang roti sebiji? Ketahulun jar. La adri jawabannya, kada tahu lun. Nyata-nyata tuh nang ada seorang aja. Ayo Nabi Isa masih kawa membijaki bawa pulang berjalan. Anu singgah dulu aja kita jar Nabi Isa. Anu makanan dulu. Lewat kijang ini tunduk sembelih sidin, panggang sidin, masaki sidin makanan. Tuntong makanan tulangnya kijang tadi ya kah? Ditapak oleh Nabi Isa, harau hidup pulang. Jadi jar Nabi Isa melihatlah
lihat Nabi Isa. Nah ini kekuasaan Tuhan. Nah ikam melihat kekuasaan Tuhan di hadapan mata ikam, hendak bedakon siapa nang mengambil roti tadi? Mengambil roti tadi siapa? Jadi jernah lalakian tadi kada tahu lon bujurat ento. Ma'adri sambungannya. Ayo ada bapak. Ayo jalan pulang. Tatamu ujung jalan nak nyobarang melewati sungai Nanggana. Jar Nabi Isa kacak tanganku, berjalan di atas banyu sampai ke Subarang, melihat laikam, melihat Nabi Isa, kekuasaan Tuhan berjalan di atas banyu. Nah, dengan kekuasaan Tuhan berjalan di atas banyu tadi, siapa nama ambil roti tadi? Jadi jernang lalakian nih, ada tahu lun Nabi Isa, ada tahu lun, bakulim aja, bakulim. Ayo harus pulang jalan sampai di suatu tempat ada kumpulan tanah, kumpulan pasir, tapak Nabi Isa jadi emas. Jadi jar Nabi Isa ini tumpukan nih jadi emas, asalnya pasir. Melihat kalau ikam melihat. Nah ini kita bagi tiga. Salah satu aslasin kita bagi tiga. Satu bagian gesan aku emasnya kenal nih tumpukannya. Satu bagian gesan ikam, kemudian satu bagian ini gesan siapa? Nabi Isa. Satu bagian ini gesan yang memakan roti pinggir sungai tadi. Jadi ujar nang lalakian tadi berarti ini ampun ulun. Nah tak akui kada tasadari. Tapi Nabi Isa sudah tahu dari awal. Nabi Isa ini kan kurang-kurang kasapang. Tahu sidin dari awal cuma nak melihat bener sampai di mana berdusta nih. Sampai di mana bakulim nih? Sampai di mana dunia menghancurkan hatinya nih hendak berguru. Ayo ajar Nabi Isa. Sudah tak populatik pandir tadi. Ada hendak mengaku juga padahal cuma melihat emas mencongkong. Di motor taksi bakantut, maka kantut ini bau. Nyaranai kantutnya. Ya kantut ranai itu terkadang baunya nang nyaring. Siapa bakantut? Ya. Ada dan mengakunya di taksi. Sampai ke tujuan, imbah sampai ke tujuan, turunan para kurang. Anu ujar supir hari ini anu nang bakantut tadi ku gratisakan angkat tangan, angkat tangan. Nang bakantut hari ini ku gratisakan, jasanya angkat tangan. Pas ketahuan orang ya nang turun dipukuli orang. Loco juga. Tinggalkan Nabi Isa. Ayo ajar Nabi Isa. Inilah perpisahan kita. Ikam sudah sampai di sini, sudah bakulim, ikam hendak emas. Ayo kita berpisah tikas sini. Sekalinya datang perampok. Tadi kita soal mangkot lagi. Ini berataan ampun ikam jadi Nabi Isa. Ketiga bagian tadi. Datang perampok berdua. Nah aja perampok pas bener nih. Kita ada sing makanan, parut lapar, duit kosong, kanker, kantong kering nih. Ada sing duitan melihat emas bertumpuk, ada dijaga oleh seekor laki-laki. Kita bunuh sudah jar perampok. Jadi jar nang mantan murid Nabi Isa tadi angkat tangan, hadang dulu. Ini nah emas ini banyak 3 bagian. Kita bagi 3 aja daripada ikan membunuh unda ikan kasus ulang ya. Perampok nih kawan jadi bubung oleh modelnya tah. Ayo aja perampok. Cuman anu karena lapar nih seikong ke pasar mencari makanan. Ayo seikong cari ke pasar berdua menunggui kalau kau diambil orang. Jadi dari nang ke pasar ada geretek di hati. Jaka unda nang ma ambil berataan emas nih. Jadi aku ke pasar nih aku tukar nasi ku racuni nasi. Imbah inya makan mati ku bawa emas. Ujar nang ke pasar. Ujar nang berdua kita nih jaka berduaan sama hantup emas nih. Bapak kita bagi 3. Baik kita hantup emas nih berduaan. Ilah jar nang kawan. Jadi bila datang kawan kita di pasar nih langsung kita pasong kita bunuh. Siap janang kawan. Iya kah? Jadi nang di pasar bulik membawa nasi, nang ini siap membunuh lawan kawan nang datang di pasar. Cucuknya, matiinya, dibunuhnya. Sebelum membawa emas kita makanan dulu aja.
Sedangkan makanan yang dibawa mulai pasar tadi beracun. Makan nasi bungkus nih, entah nasi kuning kan, nasi hijau atau tahu kita. Ya nasi kuning kan nasi nang kada berdusta. Masuk kuning, keluar kuning aja pulang. Makan rupanya asamina mauk kepala raum rabah mati selajur. Kenapa jadi mati selajur? Racun. Jadi nang ka pasar tadi mati, nang berdua tadi mati. Rupanya Nabi Musa ini lewat pulang lawan jamaah. Ya Nabi Isa melihatlah ikam. Hadhihi dunya fahdharuha. Inilah orang yang telah menomor satu akan dunia, tinggalkanlah menomor satu akan dunia. Sudah bakulim mati-matian mendustai paguruan. Sudah hati mutagayir taubah gara-gara amas kemewahan dunia, mati pulang soul hati mah amas kada dapat, mati terlaknat. Naudzubillahi min dzalik. Jadi nang baguru kita berharap mudahan kita bertahan dalam berguru, karena ujian menghadang, gelombang selalu menerpa. Dimanapun kita berada, guru kita masih hidup, guru kita sudah wafat, jangan lapas lawan guru kita. Ujian akan selalu ada. Nah, makanya doa kita mengaji, Allahumma stur uyubana wa uyubal muallimi anna. Tutupakan aib ulun, tutupakan aib paguruan ulun. Kalau ke ulun kada tahan melihat aib guru, pacang tapi sah. Nah itu nang ulun kada tahan. Iya kah? Menurut kisah dari guru-guru tuha, kalau ulun kada khilaf yang pernah berkisah ini guru Banjar Indah, mudahan sidin sehat panjang umur. Tuan guru Anang Zainal Ilmi, ada orang datang hendak mengaji lawan sidin. Ujar sidin, mun ikam bujur hendak mengaji lawan aku, cuntanakan 2 lembar baju di pasar Matapura. Bila bujur hendak mengaji lawan aku, cuntanakan baju di pasar Matapura. Murid nang hendak mengaji, himmatun aliyatun tuhbitul jibal, keinginan kuatnya hendak mengaji, itu mau ulah semangat inya dalam maasi lawan paguruan. Langsung tulak ke pasar tanpa bertanya toko siapa, ampun siapa, baju warna apa, kada betakun. Langsung tulak ke pasar, siap guru. Tulak ke pasar, rupanya dasar bujur mencuntan. Ngaran orang kada pengalaman mencuntan, dapat orangnya sahih. Hendak dipukuli orang, rupanya tuan guru Anang Zainal Ilmi datang. Sidin ini kada jauh meletakkan murid nang mencuntan tadi, pacangan pukuli orang nih. Hadang Sidin, ini muridku, jangan dipukuli. Aku nang nyuruhinya mencuntan toko ikam, nah nak mengujiinya. Jaka sapalih itulah bisa guru napa menyuruh murid mencuntan ini ya kalau ngaran kita nih bubungol tambuk tadi ngalihai, otak kita nih putar kanan. Terkadang bisa aja pemahaman tuh putar kiri. Kita mahir melihat jam putaran gak kanan, padahal orang tahu putaran gak kiri. Pemikiran dan pemandangan kita nang terkadang tak salah. Jadi nang ngaran beguru, apalagi bahadam lawan guru, tuh sudah siap cacian hinaan orang, padahkan orang budak, padahkan orang babu, padahkan orang hina. Ayo karena mereka sudah berisi prinsip, aku ini mengalah sehingga kada ada lagi yang dapat mengalahkan. Aku merendah sehingga tidak ada lagi yang merendahkan. Itu prinsip orang bahadam. Hadam Nabi pintangan sandal tongkat Abdullah bin Mas'ud. Hadam pintangan menjaga akan adzan Bilal. Yalah. Hadam mengawani berjalan Abu Bakar. Hadam menyiapakan banyu wuduk Nabi, ada orangnya. Hadam menyiapakan gesen sembahyang Nabi, ada sahabat, ya kah? Hadam nang menjagai Nabi ketika menggawi sesuatu misalnya, ada, ya kah?
Jadi mereka kenapa hakun behadam itu kenapa hakun? Karena mereka dasar bujur handak. Nah itu aja. Dasar bujur handak. Ya kayak ibarat santri-santri nang di pondok tuh melihat kendaraan guru pinalicak ancap jema ambil sabun lawan apa ngarannya itu SpongeBob tuh. Nah ya kalau lawan anduk basah, nah sarbet basah malapakan, membasuhakan. Ya kalau melihat sandal guru rigat, nah, dilepakannya, mereka kan hendak upah, mereka hendak berkat itu nang diperluakan, hendak berkat. Seandainya pun guru itu memberi lawan inya namanggani guru disuruh ke warung hakun tadi, ya kah membasuhakan mobil, membasuhakan motor, ya lah, menukarakan banyu misalnya, ya kalau lah diberi oleh guru si hadam tadi kada pernah inya menganggap itu balasan, kada menganggap itu upah. Kalau dianggap itu upah dan balasan dari gawian bahadam ini, khawatirnya kalau kopina tak biasa lawan upahan, nang asalnya hendak bahadam timbul hendak diupah. Nah itu bahayanya. Jadi ya hendak bahadam itu aja sebuting titik. Diberi isidin ini lain balasan, ini lain upahan. Bahanin apa? Bonus saja. Nah bonus ya kalau lah. Ya gisan beruruk-uruk ya kalau Masya Allah mudahan kita dijaga akan hati lawan paguruan. Nah itu orang bahari menjaga sanad, karena sanad itu termasuk penting di dalam agama. Apa jar ilmunya dan amalannya? Masalah semalam sembahyang awabin, yaitu dibaca dahulu doa ini kemudian daripada sudah sembahyang sunat ratibah maghrib, tuntung sembahyang sunat maghrib. Demikianlah doanya. Nah ini doanya bagus dibaca, mun kada dibaca ya kada apa-apa, cuman bagus. Marhaban bil malaikatil lail, marhaban bil malakainil karimaini al-katibaini, uktuba fi sahifati anni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ashhadu anna al-jannata haq wan nara haq wal hawdha haq was syafa'ata haq was sirata haq wal mizana haq wa ashhadu anna as-sa'ata haq atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Allahumma inni udi'uka hadhihi asy-syahadah li yaumi hajati ilaiha. Allahumma htut biha wizri waghfir biha dhanbi wa thaqil biha mizani wa aujib li biha amani wa tajawaz anni ya arhamar rahimin. Nah itu doanya, wa aujib li biha. Setelah itu maka sembahyang engkau 2 rakaat dengan niat hifzul iman serta awabin. Demikian takbirnya. Usalli raka'ataini salat hifzil iman ma'al awabin sunnatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artinya sahaja aku sembahyang sunat 2 rakaat karena memeliharakan iman serta sembahyang awabin karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Nah jadi pertama sembahyang 2 rakaat niatnya sembahyang sunat hifzul iman serta sembahyang awabin. Nah bagus ya kalau lah. Dan engkau baca pada tiap-tiap rakaat kemudian daripada Fatihah qul huwallahu ahad 6 kali, dan qul a'udzu birabbil falaq sekali, dan qul a'udzu birabbin nas sekali. Nah, dan kemudian daripada salam baca olehmu Allahumma saddidni bil iman wahfazhu alayya fi hayati wa inda wafati wa ba'da mamati. Itu doanya. Setelah itu maka engkau sembahyang pula 2 rakaat dengan niat awabin juga, artinya hanya awabin. Demikian takbirnya usalli raka'ataini salatal awabin sunnatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artinya sahaja aku sembahyang sunat awabin 2 rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Nah jadi yang kedua berdiri pulang 2 rakaat sahaja aku sembahyang sunat awabin 2 rakaat. Nah, dan baca olehmu pada tiap-tiap rakaat kemudian daripada Fatihah barang yang engkau kehendaki. Sarahai qul ya qul huwallah kah anak nang ta panjang Baqarah ya kalau lah
lawan Ali Imran sawat Isa ari. Setelah itu maka sembahyang pula engkau 2 rakaat dengan niat sembahyang awabin serta istikharah. Demikian takbirnya, usalli raka'ataini salatal awabin ma'al istikharah sunnatan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Artinya sahaja aku sembahyang 2 rakaat sunat awabin serta istikharah karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar, dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun, dan rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah Qul huwallahu ahad. Nah, ya kah? Jadi ini cara tadi ya kah yang disampaikan oleh Sidin. Sembahyang awabin itu pertama 2 rakaat pertama niatnya niat awabin bergabung lawat hifzul iman. Surahnya Qul huwallah 6 kali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali. Berdiri pulang bangkit 2 rakaat. Ya kah? Apa niatnya? Sahajaku sembahyang sunat awabin 2 rakaat. Apa surahnya? Tasarah kuliah ka Qul huwallah ya kah? Atau tasarah. Kemudian bangkit pulang 2 rakaat 6 nih. Sembahyang awabin beserta istikharah. Nah 6 jadinya. Ya kalau lah. Jadi jar Imam Abdullah ujar Imam Nawawi. Ya kalau lah Imam Nawawi ini dalam kitab Adhkar, bila kita ketemu amaliyah, amalkan barang sekali. Supaya ada harapan kita bahwa kita tergolong orang yang mengamalkan lawan amalan itu tadi. Jaka ibarat ditakuni malaikat tuh siapa nang suah menggawi sembahyang awabin nang kayak di kitab Hidayatus Salikin kawa angkat tangan. Nah, padahal sekali aja seumur hidup. Sekali aja seumur hidup. Ya kah? Artinya dapat fadilat tah, dapat fadilah. Nah, itu orang berilmu ya kalau lah lawan kita nuntut ilmu nih kadanya lain pang, kita memang hendak membujurkan dan membaguskan diri. Kadada niatan nak mahantam orang lawan ceramah guru kadada niatan menjadikan nasihat guru tuh bahan untuk menyalahkan orang lain kada. Turun 2 laki bini minggu pertama nang bini tak kurehing bulik ke rumah han abahnya dengar laju guru. Jadi laki itu jangan pemalar, mahir pemalar aja ya nang rajeki bina sandet karena nang laki minggu nak akan datang turun pulang 2 laki bini nang laki pulang tak kurehing sampai ke rumah di kalambu han umanya lawan laki itu jangan tapi wani dengar lah guru tadi mun wani itu neraka mahadang umanya ya nang saben minggu bisa sambetan aja. Apabila seorang nang dapat nasihat kan kayak itu ya kalau kita kadang nak maulah bahan gesan menyalahkan orang kada, kita nang paling ngeriget. Lawan kita nak mau kumpul orang saleh malam Sabtu siapa ya kalau lah tahu bahwa nang di sini lebih 40 ini orangnya kali berapa 40 berapa ikung wali nang hadir ya kalau di mana kasih din duduk jangan angkat tangan di mana kasih din duduk tahu ya kalau barakat berkumpul tadi. Nah di situ barakat ada artinya ya kalau lah ada barakat tadi. Masya Allah. Sembahyang awabin kita sudah dapat pelajaran bahwasanya kita kada hendak jauh lawan Tuhan. Sembahyang awabin mengajarkan bahwa kita bebulik lawan Tuhan. Ampar sajadah di kamar atau di masjid menghadang-hadang Isya. Sembahyang awabin, apa pelajaran yang kita putik? Apa pelajaran yang kita ambil? Ya Allah, ulun kada hendak jauh lawan pian. Ya Allah, maafkan ulun mun siang tadi ulun talelek nang lain. Ya Allah, minta maaf ulun, ampuni ulun mun siang tadi hati ulun ada geretek tak lain. Itu bahasa orang awabin nang bebulik lawan Tuhan. Kalau bahasa cintanya itu wahai kekasihku, aku hanya sebentar meninggalkanmu. Jasadku boleh terpisah denganmu, hatiku tetap padamu. Oh ya, itu bahasa orang bercinta tak. Nah, duduk mbah maghrib mbah kadang ngapa digawi juga ya kalau
Nak main game online gak bisa juga ya kalau lah umur sudah tua ya kalau nah. Jaka ibarat sembahyang maghrib tuh rakaat ketiga sudah. Rakaat pertama ayo benyaring, rakaat kedua benyaring, rakaat ketiga umur di atas 40 sudah. Berduaan lawan Tuhan aja lagi. Beraranayan aja lagi, ya kah? Nah. Umur 150 dudukan di siring di Banjar situ. Allah, manjagong sidin. Pian di mana yang ulun sudah disiring umur 150 ya Allah kada ingat hati ya Allah. Sembahyang awabin tuh pelajaran tak sembahyang awabin. Tajwa sudah kita ya kalau lah kada hendak kita dibungulinya oleh dunia, kada hendak kita dibungulinya oleh syaitan, kada hendak kita dibungulinya oleh nafsu. Ciri dibunguli nafsu hakun dilapahakannya. Nang kaya kakanakan dibawa ke padang mainan, berikit tangannya di situ, deles hamuk beguling bulik kadanya. Karena nafsu yang nakal, amarah bisu itu kayak kakanakan dibawa ke padang mainan lalu kada hendak bulik. Nah itu ngalihnya dibungulinya, diuyuhinya. Behimat kuitan menjerinting ya ada mau juga nya. Kan tinggal sama aja. Melawannya. Itu pang ya kalau lah. Untung kita nih ada puasa, pelajaran agama, syariat aturan agama nih ada puasa. Apa pelajaran puasa? Pelajaran puasa bahwa lapar dan haus artinya sakit hidup di dunia kada jadi masalah. Ya kah? Kada jadi masalah. Lapar dan haus bukanlah lawan, lapar dan haus adalah kawan. Kenapa jadi kawan? Karena ini pasti hadir dalam kehidupan, kada kawa dihindari. Lalu pelajarannya apa? Nafsu ini amun ditulus akan tarus, inya mau uyuhakan aja. Imbah itunya manang kakayanya, ya kah? Tang hari asar ari lewat cendol kiau, lewat esteler kiau, amparan tatak, amparan timpas kiau, bubur kacang, bubur bulanak kiau, lapat bures ketupat lontong kiau, es teh, es trajus, es macam-macam. Wah besapai duduk aja ngalih hendak berbuka nih. Imbah dimakan nih kurma sebiji, banyu dingin setiguk, 2 tiguk, 3 tiguk. Mana lagi kakayanya bingkan yang manis tadi asa bingkarungan. Mau uyuhakan bener ya Allah. Tapi kita nih yang ngalih hengar kahakunan diuyuhinya, nah, kahakunan. Sunat lawan nang manis-manis ya Allah dan kada tegetuk api. Nah, kada tegetuk api, kurma kada ada banyu dingin ya kalau atau rambutan misalnya. Rambutannya gue masak habang biar masak habang ya kalau lah. Ya kada kana api aja mau rambutan masak habang. Nya dasar masak teh habang ya kalau. Ulun guru buah kadada, kurma kadada, banyu kadada juga, bah. Mantap bini aja kada kana api juga jaran. Kurma nang ada dikunyut jaran pulang. Kada kana api jar. Ya kalau lah. Allahu Akbar. Diuyuhakannya tuh nah hakun, kita nih hakun diuyuhakannya. Tung ada puasa melajari kita. Ya kalau lah. Kasian nang anum-anumnya curhat lawan kuitan. Ma sana kamari mae sudah ulun becari binian. Kayaknya dasar kadada jua nang handak lawan ulun nih. Muha ulun nih mae kalau dasar kada bungas. Awak hirang sudah. Karutuyan pulang. Sebujur aja kuitan. Cuman kuitan bijak. Kamu tahu lah nak. Binian tuh nak nih mama bebinian. Kadada zaman ini bebinian tuh memandang mau ukur muha.
Bebinian tuh kada memandang fisik, bang pak mandang apa? Mandang duit tuh kayak aduh makin menangis anak, hanya mandang duit, kada sebujur nih ya kalau lah, biar umur kai 150 melamar, tapi sugih, wah konnya, kenapa? Nya sugih, ya kalau lah sugihnya itu nang diambilnya, apalagi dipikir-pikirnya umur 150 nih paling seminggu lagi nya mati. Malam pertama dasar seminggu juga ya betajak bendera hijau. Takoni orang kai gak mati jar lain bini sidin jar. Jurang kenapa nang bini nang mati. Maka kai umur 150 biniannya salawi. Oh makailah tujuh nang salawi. Mati nang biniannya. Aro diselidiki jar dokter anu kasusuban wasituha. Aro kasusuban wasituha wara matinya. Ya Allah, kasihan. Jadi bila sudah kita ini khawatirnya ketika mencari, berusaha, berkumpul lawan orang-orang ahli dunia, kalau kuubah hati ini menomor satu akan lawan dunia, itu nang dikhawatirkan. Jadi kita sembahyang awabin nih. Bebulik lawan Tuhan, khawatirnya menomor satu akan dunia. Maka ciri orang menomor satu akan ini nya pasti kada hakun tapi sah. Kenapa kada hakun tapi sah? Inya sudah menomor satu akan. Nang lain nomor 2, nomor 3, nomor 4. Bahkan Tuhan, bahkan kuitan, bahkan guru, bahkan kawan bisa tak pisah gara-gara inya menomor satu akan lawan dunia. Dunia ini harat nak memisah ya kah? Apalagi fakta nih di lapangan bebinian, tapi kada datang di sini kikira. Pengantenan jadi ajang perlombaan untuk menampilkan amas bebanyakan, menampilkan baju banyaran, menampilkan saking ker belalarangan. Ayo. Tapi kayaknya di sini kada pang. Di mana tuh di alam subelah sakoto. Jadi ajang perlombaan. Kenapa? Bukan salah besaking kernya, bukan salah bebaju hanyarnya, bukan salah beamesnya, tapi menomor satu akannya itu nang salah. Karena dengan menomor satu akan itu lalu timbul pemikiran harus menang pada orang. Seorang harus menang, ya kah? Orang harus kalah. Melihat orang nyaman, doakannya mudahan hancur jenya usahanya. Orang menang, doakannya mudahan gugur jenya. Napa nang digawinya? Itu nang mau ulah tasalah tadi. Mau ulah tasalah. Menunjuk soto tuh Bang Jel anakan soto. Amas berinting di sini. 5 kilo. Gulu aja 3 kilo. Amas ya Allah. Nang kawan bawa 3 kilo juga tabung gas. Jadi tali rapia jaraknya lawan tabung gas nang 3 kilo. Sama anu bungkuknya lawan amas nang 3 kilo tadi mama. Kasihan aja Bang. Khawatirnya pas juntan maling kah amas tadi kada hakon terpisah lalu hati kayak dikerokot bidawang ya kalau lah sedangkan kita Tuhan kena dikurangi Tuhan nikmat tuh nah diambili Tuhan waman no amirhu nunakisu fil khalqi afala dikurangi Tuhan. Makanya malam orang Tuhan tuh terkadang ngalih guring mau guring tai ilan satu mat supaya begarang nina jar Tuhan ini waktunya ikam berduaan lawan aku, jadi jangan tapi banyak guring. Tamaha juga sudah mulai lagi anom ya kah, banyak guring mulai subuh sambok subuh pulang bangun Tuhan yang mana guring pulang lagi Tuhan ini waktu ikam lawan aku di atas 40 pinang ngalih guring malam bawa betahajud. Nah ya kalah mun sudah menomor satu akan dunia ya nang kada hakon sakit, sedangkan sakit itu sudah normal, sudah alami, itu pasti tatamu ya kalau lah. Minum lah sedikit lagi lah. Alhamdulillah.
seorang pencinta kopi, minum kopi itu dah. Seorang pencinta kopi mungkin bisa mempersoalkan masalah pahit, manis, panas, dinginnya kopi. Karena inya memandang tikas kopi. Tapi lihat orang yang meminum kopi, disurungi kopi, dihirupnya kopi, inya adalah seorang penikmat kopi. Inya kada lagi membicarakan kopi itu manis, kopi itu pahit, kopi itu panas, kopi itu dingin. Karena pahit, manis, panas, dinginnya kopi bagian dari kopi. Tapi inya menikmati kopi bukan pintangan itu. Inya menikmati kopi karena inya memandang ada cerita yang indah di balik kopi. Kopi sebagai pelengkap sebuah cerita. Jadi hatinya selalu menemukan kebahagiaan. Dibuktikan dengan mulutnya yang selalu menimbulkan senyuman. Karena inya merasa selalu berdampingan dengan sang pujaan. Allahu Akbar. Minum kopi, kada memandang kopinya pahit manis, nang dipandangnya siapa nang mengawani. Allahu Akbar. Qul ma'allahi tarallaha ma'ak Allah Allah watrakil kulla wahadir tama'ak Allah Allah watrakil kulla wahadir tama'ak Allah Allah inna fil jannati naran min laban Allah li'adin wa husainin wa hasan Allah Allah li'adin husainin wa hasan. Orang minum kopi terkadang ada nang inya kada bicara soal rasa karena memang inya kada tahu dirasa. Orang setruk lidah, mana tahu manis, pahit, panas, dingin. Jarnya nyaman lo kopi, nyaman. Nah, ada orang pencinta kopi terkadang jadi juri dadakan. Bilanya pahit, padahakannya kurang gula. Bilanya manis, padahakannya kebanyakan gula. Bilanya dingin, kalawasan sudah mau ulah. Bilanya panas, kehanyaran nyawa membangkit. Selalu jadi juri karena hanya memandang kopinya. Tapi penikmat kopi tidak pernah mempersoalkan masalah pahit manisnya kopi, panas dinginnya kopi. Tapi inya selalu memandang siapa yang mengawani mengopi. Lalu nyaman terus, gering kah, sehat kah, nyaman aja. Nya kada memandang itunya, nang dipandangnya siapa nama ngawani hatan gering nih, siapa nama ngawani hatan sehat nih. Oleh karena itu jar guru-guru kita, sakit ujian, sehat ujian, miskin ujian, sugih ujian, selama hidup di dunia ujian. Nang beuntung tuh nang selamat, selamat nang beuntung. Bujuran. Nang beuntung tuh nang meninggal husnul khatimah. Terkadang kita nih otak sasat, otak kita nih putarannya putaran tepuntal. Untungnya si dintu jar sugih. Di mana untungnya? Mun belum lagi selamat di dunia belum beuntung. Untungnya si dintu jar jabatan tinggi. Di mana untungnya? Mun belum selamat belum beuntung. Sugih selamat itu nang beuntung, miskin tapi selamat beuntung. Pokoknya sugih miskin bila selamat beuntung, sakit sehat bilanya selamat beuntung. Jadi kada ada lagi mempermasalahkan dalam hidup ini pahit kah manis kah. Mudahan selalu senyum gembira. Ya kalau lah senyum gembira.
mudahan ini barakat kita mengaji. Nah ya kalau lah iyan secangkir kopi aja tuh bahari almarhum guru mengupasakan sama itu nyamannya kopi ini Jasidin. Nah jadi insya Allah karena pulang sambungannya ya kah mudahan sehat panjang umur, mudahan istiqomah nutut ilmu, istiqomah mengaji, dan kita berharap mudah-mudahan diberikan pengkabulan doa yang setiap waktu dan saat kita pinta, yaitu ihdinas siratal mustaqim. Apa itu siratal mustaqim? Kita dapat guru yang membimbing sampai kita dibimbing oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan kita nuntut ilmu bertambah amal, bertambah tawadu, bertambah ma'rifat, mudahan membawa kepada surga dan berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.